Omwancho murigereria Okisi FM Digital TV nebiro binengo kwarega nainde asekenyoreke kieritaro kegotoka ime ye location ya Keumbu ase sub location ya Riondonga yegotoka ime ye ward ya Keumbu ase constituency ya Nyaribari Chache county ya Kisii. Igotokorere etaro ya itaiga litukuria rero omwancho murigereria ndegokorete romogano obomusubati yomo oyo onyorete mubasokano asa abange basiritie magimabo lakini ere ekabegesie kenene gatoka ore moyo musubati Tabita nigo abeire bweka sekero kimya kemenge bono nigo twikira igere konyoro mugano ye asenchira yoboikiranu aiga igotora senka yaye igotoka sekenyoreke kiritaro mwancho murigereria ngo kwarigania ende togenda muna igo ikomo elio tokomanya mugano yo asoboime chebura botambe nkoro kwa MC Dudus litangani omogira gara tutayanga marietao samarieta ne nkoro kutabita nyanchama mugaka nyambani no ndenge ya seritaro mugaka ne santigete namenyire miaka 25 totalia monere igona omugaka ubona ndenere gachitagasira achitagasira 97 omugano otoreta igari tukurire go twataka kumanya omubasukano kwanyorete ngake ya masabanto basiritie magima borakini ugatoka kure moyo mbali naye gusiyo mwako yango torera maga toramanyanga omubasukano ndi kwayonyorete mubasukano nakurire miaka 7 onekere na arenge na niko na igwete bokuguru na arwarete na ariko ndenya gitari Christine Maria kera na abo kama mbintu arenge no mwana yone divina nkaboka nkayerera kagenda ngende nya gitari lakini umwana nante betingo kanya gosoka gochike mbungo tumere chibe sokoreki ochikorwareri kina ikake umbuti na chiko kanya bese chirichi omwana unanya chenya ngasabe transport ke umbu nkalina nkonya kogenda age antomere wono kinari namyo kiegari mpaka gasarani ali stage nkalina nkagatoka ngea lakini kitwe tandike umbwake gani ngwete ndabone kansa gusalikanga tindo chune nterebe yembiye koreki ekogeni to ikakegati katabia nterebe ngo ikanda gante mongine kwanga jibascha cha Kisii tukagendera gari ya ko ndambio chiale kuminyokani chigari verrayo na Sayon tukagenda tugoikake obaracho bagaikyo monto yo nkarabono na ikirange na town tigankoreki niende lakini endera no bengangete neki nakibone gari ye kuiruka tukagenda tugaika Kisii skuru mbabo goretia abantu babirororo wana liriba imoka bakaimoka nekerundo egari eri ekaimoka bune ekoiruka bune nte wana litu ikirange na taracha moja iga hiturera njarenge bosibweito ono yakarere togo chigoso eturera elime aka aepe egari ega kansena ria roreti kere ya rori ikatumisa abandi bakakwabo uno yetu ikaranste koma na bakwete kindigerere tinje na tigetu na maisi nya sana antigete na maisi lakini egari elibuna je imogete ne kerundo ngonya kobori na renge ngaki yes kimoyo yes nje no mobora ko no maitenga inari gochi tukanya kuenkaenda lakini egento keringo nya gosaba lieka Yesu pake kare gari yegwete ni ruseti sauti ngota ya Yesu nje no mubara ko gaki ni no maite sinari gochi nari ko enda sabe ono abantu bari gokonye kare gari yabwete mbali ba butogeta amaguru abali bakwete abande nje bono enabunigeta amaguru ime nsenyente keta amauga manyinga tasogete ngabe kwekenya wana linawe kwe Kenya msamaria mwema gusaba kulina alikonya gusaba ekae karurugo ikatene kabate gakimbekero mungino yokonya kuliro gusaba Nyasaye mumuro yakambugori itogo ikaga igabono gaiga bomo indi ali gutira udika nkaigweri ogiri kondangeri ndose ebichagete yo musongete ni busibwane akwanta ebyo mungina soma safuri 41 Soma Zaburi 41 ikagera nkano mukia maisari nganyo timbwatie bagi na bwate timbwati bikoroto ngateyo mumurori nyo utaita gonkonya beke gari kando kero mumuro yambore tina kiyo mungu nayo gusabe buku na indo to gokonyete ko ruarete ko kwanyo accident ngamuteba no beke gari kando iri bana twetanire mwarimu twachiro chimate tugatenenere round about ali bakongira chenero
kamate bone kisi yaikira kira bana bane simi akamburi omong'ina tubwati simi ngayo sokuru sinamba chesimi kamate chinamba chonse picha chira somo tuane kabatebye nyaruka yane kabate yo mugakoye kabate yo mumurone kabate abana bandi bali kusiga akabakira oyo maneno uri gontumira chibese bonera ategererete neki simi kwenda kurira ngoyo gosoko ngakira andaga cha kunyora neki yaya mama na boranya tagwategireti tyo ikireke umbo koreki usabire ona kanali ayite kwa kiro mumuro yesimi akamate ino maito mongino kutabita mama onyorera accident yerembe bo mwana utakora kende akasinyuko imoka kuresa arenge akarangirio mugako yakamate mama okure uri akamugori okunda kina nechibasto kumutomera mama okure nalirende wake kana ndi bagwakira mumuro ingayiyale ngukwana le mama ngukwana nero to yachinamba chisi kagera rende nkambakira nkabatebyo kugorogo bano kwabutokirete gaiga kani iri akaro kwabunokire napo liugeri likatama ligachaga ligansiraga alafu irinde likatama ligachaga bono nkabatebye tindo chibona kinda mbolete iga ngobateino kugoro komongoretheki mbwate ukonde gwatigare gari mwana utakora kenda atebye nterebe onchoye gari moire Christine Maria ni moire chenero nasa uri na ari gusaba mu sister na roro Christine Maria na bale ngaino omwana oyo iga kora mukorere gosare gi sister nyo mutabeta wa sister akanga mbono gwasoka nasa akamurusi bako na matroni urari nkamanyoro legeita ngamutebi mtoto wangu nimeumia akamboli mama hii accident imetokea ndio ulikuwa hapo kamwambia ndio msipa sister utakora kenda akarete wheelchair akambeka kangira maina theater tukabera ororo akangire gisirei bona abana abane kibagocho nkoreire akabatebirio kanga mama mino komokonya muminyo gitenweki abana bakakomboye gari abo bakangira bakatenweki tenweki kina ikaiga nasa uri ongorokerete ari taracha moja nkanyoro munyagitari okomboririo kanga indi accident yaba kamatebi bon mama agatebi munyagitari bekero mongino chianga mokoreki mumuire tieta bakangira tieta bakandusiri ugerima bakangusa bakangire getanda bagansongira ligena linene likona kungusa amauga nkabero narara bakamambi musonga agacha no mu Africa mu tokito muswati bakambori omongina maite twarigererie system turwete nonye siringira kinande ore private room nkabate hakinje tina maite kagi tibese ngurwe guchare bakambori omongina tibese ngurwe ujwe nyangitane yabosa kabate renti ngoboria mugakono uri obene abatomere chibese bakambori omongina akiri ya utera na bakabona kabate ya iranire gini mbwato mugaka ndaboli ndaba chibese akego bagaikana bagasoka kera basoka gakire omuisiko yone simkamutese chibese gitakire bibiti 1000 ratigo mongina tabita liba goko general koiraniwe nyuma yo muisiko gogoteba ure ni gwasenya gitari ya Christa Marian Christa Marian nkigwa korera tuwa Christine Marian bangagete x-ray bakanyomba kunyara kundusia mauga ya una mbunegete bakaratiga bantu menya gitari ya mauga kero ogutumenya gitari ya mauga ya tenwork ngomo kwenda komo etwajete no mwana ono korugushiri no yonde emiri elio no roche buno kwenda tenwork maisa arota asirete nabo naroche ko igetande kabere ukainyora bag na kero kende ebikoro tonkwa bwate kero gwa igete tenwork kwenyorete bag ya ona ndonya kwenye boli tinginyorete egento na inyorete nade kwanza no yabana egento na inyorete nyasaye okay bono gwa chira senya gitari ya tenwork no ndai turabikire full stop abu tura na segari bono ya jete gokoro mu basokano abantu mbarenga yabuguretie ase chinga kichiri mu basokano reko yabuguretie abantu excess ke korana bande mbai karanse gati abande mbate ne negesie bunere naro gari Nissan ikubugoria abiria 14 igona koko tebanga nja bugoretie abiria gwetani 14 mbaya itaneti
ekero okwarusi gwaria ekwairwa gwatebanga nkwaroche abande bagusiria magimabo abande bakonyora chinkoma chintindi kero kende nkwaroche mbarenga basiretie magimabo aro tinare korora korena nonyo korora nare korose mambi gose maragoba endo chirita turi turakini ngo korora nare ngaki ekero ayokumia egari gokwenyorete sikoyero uri gose erori mekware nje najite ko musikoro egari oyo gokongusa ningo tima etio yonguse taro lakini ndo cha abantu bagonkonya ba abantu mpache tabange mono okay tigatugende bono asenye gitari ya Tenwick wekira asenye gitari ya Tenwick kwa Iruru Theater kwa manirwe amauga yanda nyoroshiru kwa sunge rurigena gwasabiru chibesa ngotebuka renga omwako obene nero tagete gusaba chibesa atume mwako obene ni ngoyo uri gutuma chibesa gomba manyetebo mba manyetebo lakini mbajite koegena ngaki enkwane na kwantene yo maena gekwera insanchi arete chibesa yitaracha na ichi aruete umwana edi no tomete kera toma kero yore nyagitari esimi akamotenya chibesa kitakeire tiganda tiate yentangani kumusama ugaya bono guchikongira barenge tieta yo guchikombara bambekere chichuma chibesa chichale gocha bama guchikombara bambekere chichuma umwana yakera agenda bakobisya kaburi na kiepi baby remo kobeka chibesa nere bakamwa agatomera umwana uri omwabo akege chibesa chigachobisi kera chachororo niko abanyagitari bari bachete bonsi bagonte n'umungina ndocho mugakori ogosaba no yobo mumaene hanche ngabatenero ingegenete nero ndusetie para akanyikige gatenweki bono gwasungerwe kwaberera senyagitari kwabere nyagitari ukabere nyagitari ya Tenwick asiga kengana naki kera nasungere turigenerio matuka erete egwiki bakangira ntieta bachi bakambikira chichuma kera bambekire chichuma wiki ya kabere ngabekere chichuma yange Wednesday Thursday bagante ibono kolegi size kuchisiko ngakora keiga kabate inarosire nande mambi bagankori size bakanyana ikiresiko bakangali baga onekera bangali baga bakamagonte epiri ya ikire 250,000 bono rende ngababori ngaingo chakorusi munyagitari uri agante ngumugakori utaita gutoma chibesa kamote wacha pasi ni ombe tuone kama Mungu atajalia tu tupate pesa lakini kamwambia si umeacha dada yenu amerudi Nairobi kidogo akamuona dada yake akamwambia Edina kuja unajua pili imefika 250,000 akamubuli ngaki sister ngo tokitana kingokora akamote ibono na bakorara bakamambi mumanye kimokora akego mwana kera basani ba esimi bakamutomera chibesi si daktari oyo akaranga kumbe nyasao yongo sabano yuwo maene daktari akatayo mwana oyo garamere epiri na nchini gonka garamie gali baka seino daktari oyo musigizi nero ngete gali kanyikiga school na mwaikiria ino igo kwarure bone nyagitari ya Tenwick munyagitari kubatikana namasabo egari ya kurusirio yakoretire nkaga iga umusigisi nabasani bo munyaruko bakanire bill alright mwancho murigereria ho Kisi FM Digital TV igo turasenka yumongina Tabita nyambane asekenyore kiri taroke gotoka ime sub location ya Riondonga se location ya Keumbu ward ya Keumbu constituency ya Nyaribari chache county ya Kisi tukuna kubwati umuganoye nga kianyoreto mubasokano na kero kenda akarumonwa akerarumonwa akagenda nyagitari bono nkobwenare ochireka ine ninki kiabwatiti mongina Tabita bono kwa nyagitari gwachire nkaga iga ekero gwachireka nga kyogenderete nasanko nyonkonya lenkubwe nande isipokuwa nande najitenga kanse kingo turumba korogora ali ngatacha nganyona akire na narare irokuguroko kai pole sana okugoro gwatebanga nkwabekere tuchichuma isano uyi mwaka kiolenge inginyoro mwaka tagatiga methembia kasaba ya edi mwanjo muligereria igotogote magwake sabu kana botokurusa ni guchimagega tonyorenga emiaka 7 mwaka kiolenge kero no mwaka wichiri bubere igona baya lenga ngo mwaka 2011 sene nyole chopeli ya lengi ya gwete kala samu
igo miaka 7 igona wera mwaka 2011 2012 abo teri ni miaka 5 nebere gwikira ko era basani bali bane twakamenyere na barabu ekera baigweta accent igo yore konyora umuchokoro yare kumuruka tabita mwana yo chire BB1 ono nakibare kumuruka tabita na tabitore moyo korengana nekigusi yani bari ko mbambore tira kininga bataya binu kumwanya wariraho muigwete aho moko ndoka nonya korengana buno maito mongina tabita korengana buno manyete umuntu anene mono kuruku mwana no yore moyo gose no yokure ndingi gere tenga kina aba moyo na akwa na woko muruka umwana uri ora unari gana murugite babo uri moyo kwambuka wono roje kwambuka acha gukwa kabwate miaka 120 umwana uyu kinire ri form 4 yani no kuyona ngane mwana we na baba sekukina ike miaka 120 pingo ikabari nje nimbwata abatso kurondo gete alright bya kigima umwancho murigereria Okisi FM Digital TV mugano togenderete konyora kurwa sumusubati tabita nyambane asekinyorege kie ritaro ime ye wodi ya Keumbu asesa location ya Riondonga location ya Keumbu constituency ya Nyaribari Chache county ya Kisii bono mongina tabita abana mbale ngubwate abana nsaba mbwate abana saba umugako ngwate bangatayo na iguko gukwana ngi myaka 25 mugaka na riasirete oni myaka menge sana na kikwabere goko bayibweka na ine abana bago mwonyorete no mugaka gusekero kene ngwa ito kamenta bandika tikabire timente ona mugaka na ntigirete mugako na basirete kabate myaka renga araba gitingo nyore myaka abwate tingo ayo manyene myaka renga bwate bona myaka mbwate 64 myaka 50 no monene kwa nyomete kuri myaka renga na nyomete ngine myaka 20 kuri myaka 50 umwaje murigereria Okisi FM Digital TV umongina tabita akanywa mwakale 20 years lakini nenda ne bibiringo tabiringa abana okonyora kika asobo saibwa obanga chinsara igora bokwa bwato kete mapema na wana nyorete bwangu ano ngakiye twakamenyira ali Jesi twakaraire ndagire no cyo tware kwa gwere kadiga wakonde jeshi igo nakugo tebanga umusacho wono mwana jeshi urenge no mwana jeshi mu Kenya nevi kwa meda Mombasa ina me alisi siliberera mutongo Mombasa bono Mombasa no nyoreta bana saba no mba nyorete ewa bono igo mo kenkla siringara omoko nyomi igo mo kero mumuro nyomire bono nyomire abwato mochokoro na igura ndiko gukanginga mo sistorio Krista Maria niyo nyendiriko nya nyendi arengera ngosoka arenge abona ali kumwalika ni wona rege wona mbali kosoka ba sister bya sana bono emyaka ya irire 25 gisomo wako asira mwako ongi kyamurite mwako na ruarite urwere boko bimbia maguru arenge astokoro kamanda no arwarire tena arwarite 3 years agachalinda agasira umugako ekerasira ubugima bwawo ngakibwa cyagete ko bikere konye kwanarira ubugima buri bwoko ba Mombasa ebinte bigwate bamware koria n'ubugima bwari ngo buye bworore kumugaka arengo kero umugaka ruwo ngakibugima bwawo bwashite bukaba umayetekere muri nyumba babire turi kumayana yo muna cyagenda atigo yo igo kumanya ubugima bwansi buri nywe bakarari bakamwisho lakini wonekere nonye nkaye kare na soge toro na kumenya magina na yakora njo muntu na rocho no mwana Jesi na gare waje muri Okisi FM Digital TV muzuwadi tabita keraso kakali myaka 20 igarocho mwana Jesi tata ite kumanya no so mwana Jesi ngaiye keronkire keke ko gijarocho mwana Jesi uniform mbia bona kero kende kero mwana Jesi yakonyoma ko agakoleta kasobo go sego mwachete Mombasa ntu abete ngakienke tukana Mombasa yanganyoru mwana no mutangi uyo kabere ngachanga ngara abaki ande nkairana ande ngachanga nyore nyarukende onekera na nyore nyarukende nkanyoro wano ubugima boko ande nkiki gyako ngari no mwana Jesi karo ubugima boko ngobona mama kubyara kansa gotanga uyo ni nyaruga karaki akonyora wono tinanyora murembe ande ngachanga genda tukabera Mombasa ngachanga nyora
Oborito bono bwa kane. One kero tukasinyana ni nyanja. Bono karatiga ngina omwana jeshi. Watabirenga gukara konyora abanyaruka boka. Babire gwaikiri. Batata abanyaruka. Ngahirenda abona achaka korara mikire kigera konye turakora konyora. Bono rende esaro chenda uboka bagakarenda yani bagocha. Igona kugatebanga umwana omunyaruka atari kubaru n'umumura. Bono reno mugakonera nabanjete. Una bana ari goteba umwana omonenere omumura asa gokunera oramotinde kera nanjita abana baye. Bakogokukwaye. Yes. Bono rende kera nari nabete kera naba ngachaki mbwatu musigo na tugakarana n'enyanza ya Mombasa gotioka kuri. Ngacha. Nari nyorete omwana oyo ikaransta bono bari omumura n'enyaruka. Bono kera na barende oroche chingaki chiri chokwana konyora omwana. Ndwaringe ne sister yana yari korukwesta. Akana kamutai ya tabitorwari. Akamutai dini ko kwanya bisaga no. Mwana yakamnya kaseito ko barangeri. Kera barangeri agaika ke umbu akanyori. Nyoko biara bono otebire tari go gokonya asinginja yokonyora abana banyaruka bo. Oh my goodness. Wana kera twagenda rende ay mwana ya aminyoka ika ke umbu akanyori anti yani litani akamutebi. Tabitorwari mama ngochikorangeri. Akikanya kwanda kuchingo koreki omokonya nti yana ari gokorese family planning chirija kabiri general gali busungu takora kenda akamnyaka gocha agankonya akangiro ni egesie kimuga kona agacha wone ka twika general ni bwango igankanyoro omwana oye nyaruka no maita bono nkamenya gwatanga ki inga bono mbora tini gukimochio bono ekera kanyagwa utereirwe ngaga na nyabanyaruka bono ndi kwamentira omunyaruka. Okay. Kadira gotana ntikira abana bane kwanza ari koruka abana ba ekisteki. Ari kubaire afkonere ri cha yes. Oba goda changa gete smart di watanga ngo jara tanda no chisteki chan. Lakini rende bono rekero kende tachieti go kanyangi nanga kero kende tiga omurugio na inche mwanjete na murete ta iga yo munge esike. Na bare kumukani lakini bono roche kumwanya bantu tari kuyu. Gora kuko tabanga go ikabuna go ikabono nyoko byara mwanya kuigwana. Etwaje kuigwana kera arwarire na murusite nyomba nkamwira nyagitari. Alirio kambu ankwanete nyagitari na kindo je tabita no muyore. Utakobori chikuroire.
tari maseko owacha komokonya ekeranyo ole michando ono aronga kia itaga itabo uchi kumurusi nyomba karwarire gakwangete nabona murusi tine chingurge kwa siri asiale kalete gari bakalita ngate ya wana monkover ekorinche nari ngomukogoti oy ono kero kwa mwene nyagitari berete nyagitari abo agakura matuko makega akasira igo na chita agasira nabankwanirete biya aganteria kerna muirerete rungori agante indoche no muyore gaki utale kogori nenga kichikura nkobori guchiarenge utale gwancha obori chikura okobekuru chance pi kamate wano kwagakira mabuta ekora nimbwato mu advocate wano tigagambe okay igo asabana baona nemba somete anu bwato mu advocate okay igo bugambi bwa chakira bugambi bwa chakira bono na ayengwa yito buri bugambi timbole ekora na wate ora rekimbwato mugambi so ino mugambi nekene kabisa bono kero kende omwaka bwo muchere naro na sirete igo bono ko tabanga umuchuyo gawe buri baherete buri baherire na muro baringenge na baro baherire bono igo ndetali oro tutigare tabasubati nyombe nkano mu muratigare toyo jamani umwanchu omurigereria Okisi FM Digital TV tobase kweba tugukora no mungina Tabita Nyambane asekinyore kilitaro kegotoka ime ye sub location ya Riondonga yegotoka ime location ya Keumbu ase ward ya Keumbu constituency nyali bali chache county ya Kisii ekerotonga kubwati megano na kerokende gwasiora yagendereta sebinyoro au umungina Tabita bono kerokende ekyoko korankeri kibune profession yao nzebana nyimantara umia na wate chiombe nale konia mabera nombone gai manyikanita abantu abangi bamaite na mama maziwa one kera na umiete ona bonkaranse ekora tinkuinya igo mirimo teyo gokora bono emirimo guswe tu gakunyoni cyanga ndasibi akende bono kero kende timanyitinga chichuma ngwa gitoka bekerwa kero kende mbago tanya gitari ngajita kere go chenchugo sengoje chiri cyara koletera mu chando nde kero kende chichuma nguna wana iga no chikuna tikaranse ningendera tugwati isipokuwa nkoremereri munyagitari antete na bwatiguo igotari kwa rwara bona bonde mererete igora bole merete ni chuma isano bekira sukuru eba bono timanyitinga kero kende ase bali baturigerete chinga kibune chiga kubwate kana na la obugima buri gwaheteire buna kwanyare ko bagogweta round experience gwa twalire nkiriki koranyare ko kugusanga no murigereri yayo murigeri ndasange mono nawo buraka ekeroro mu buraka ogoitiga sinyasaye na kende gyo nsima de koro mu buraka ogotegwa ndonse akini mbura abagotabeke gusiekeronge umungino sire no mwaka ko bumutakanwa umwaka nero ko mu buraka bono kwanero buda kwanira ngabatakanwa bona batakanwa gento ndabatebi ngwetera turamatemu amange no nyabona igo yorora nguna mwapa kiegari ari mwacha mwatabita yamaite ngabantu bakorere bachire mwatabita no cyo nyore gusema muromi no muteneire kom yo gote gukwairwo montori bone gento ndatebia batakanwa yo koigwera ringa no ogotoko ria sokera gwakoraki kwagenda onye no muntu wangu konya gukurama nyore gachae kale ngagatamusi bekeretie riogi bekecha ya ngoro nya goita ngora onye chire range una keumbwa soka liko luna tabitangora soka liko liana ikakeumbu na etaraundi na acha nyumba mwana alright Tabita intumwa nyabantu na umwaka ugasirite miaka 25 ya etire na ki kwanyarite kwe manage goikabono utachieti koligimo gakonde bwensi ugatabanga sana ro mwako ko manage na manage tinu koliga ekero bwate unabone kana bwate chiombe ntugete chiombe chiro chino okame mambira mabere gochirage liore nkoya ndori mogondo ebinte iguno kuna okora igoro chinsa jakore ke marago yaikire ngokonoreke nkoirora mabe omongana Tabita rende ekiagera ntotagete kumanyo bwane na gosemikero kende ulia uturigerete chinga ase chinga kiune chiga ase channel ito ya Okisi FM Digital TV kote babalenga na kongu muntu ko babweka na kemwanya bantu amatemu naro na kero kenda bugo kwanira ko gwaso kirengenjiri gwatabanga gokorekana na muntu gete kiabaiga naiga ine kwitera kwalenga amatemu yogo teneni gwana kero kende onde go kwanira chinkwana na chiri mwaka ari go kwanira chinkwana kere ya yetenka ki una bono muntu ayo marjete ko kwanira
Egento namboreti nkwango matanga y'omugakoni. Agantebia. Ngambore ngiuma tegete tomugakoni. Agantedi manyeti. Igwangi ngamoteria ari na urwari tenje ngole tiki. Ndwa tiki kwa na kweresi. Oroje na kweresi robo kongumbwata nosi. Karawanto. Na ndege ntonda tigere abatakanuga. Ekeroro mutakanu. Tiga goichwara gose orabokenga nariyo abantu bamanya no chandegete. Nje na akorire gasi ane saa 5 ambe indose tie gwivi yane biye. Mbegete suti yane biye. Wekenunurete. Mate no nyamore bitagosomboka kurwari aje gogotene ngaki. Rende nkware konyora abantu na baro besi beti bagasoka na baro bwo bekerurete na baro bakora gasi yabo baiki saa 5. Mbai. Mbale ga igoro chikotira. Mware kumera na bare. Awale ntware kumera na ngai tware kumera rere. Kwate banga ogoteni ni umuntu kakero kende kwa mutebinga mwakona no matendo kia muitete. Kero kende ngikere kokera gwatumeka eruga bune. Nari batanyikanga. Yani gokwara ko basiarero obwoba. Hono buna uyo toligerereti. Bono kero kende na bara tebenga lende ikukwara gutumeka buno obwoba. Na inde bono nunyara gotemeka. Tingo nyara koraba ni miaka ya etero bono. Omwanjo mulireria Okisi FM Digital TV tokokora chinkwana che mase mono muswati Tabita Nyambane uyu etero bugima bokongusano mugako yagasire miaka 25 ya etire akanyoro mubasoka ni miaka 5 ya etire akarumunwa lakini rene nyasaka mokonya utwerese asoboime igonga esabari eteriraisi asebi byonsi kwa etire mongina Tabita enkwa igete ogataka kokumoyo nabona igwete nko omoyo lakini twanja ino no mugakoni yakandukire yu ngana kiyu onyo kwagacha kona ite kwagacha mama mtara kumiti sana ke kona kumate tingu tika mugakona ali saraire ngenda ande wona kero mwana oyo no manina chitaga nti mama kwansomera biya kwankolire school ntaito kubekera akanyomba gakeiga nkamutehi bono akambori ina atakango request ngotigore tata gaiga ngende gokwagachira nkamutehi bono isi yaikira ngumutige igo umumuro ekera tagete gokwagachira nako nabako agosabeteri baganga ekena ma etobwanchani wona ariko kugenda asigete iga no enseito na ranga tigito mugakone bobe naira na bwango kwa mwege no tubagekera irense naira na bwango gwatagete kolenga kero kemo na ndena chikubuka monyorana ngakine yare kore ikaga aganchire go kero tore gusia aganchire go cha at first twari nere tare mocha yani ngakine yare go ikabona na soka na rikeri kori na rengengana bara basegucha bona asengi nchubwanchani paka bona bara uno alright umwanchi muri Okisi FM Digital TV obwanchani mboleo timanye go sembole bona ekero kuri rimo ngina Tabita obwanchani obobono mboleo mbole baka bono gekwera kana tikubwawo ekero korigererie nseye iga neke gori kia bono tigeke gori kiao ine obwanchani buno buri kwa bwate uchesomo wako mboleo mboyo kira semeke gori kegeke gosa sense mu yobwanchani kera chinyomo twarore chinyinge chiko yumba muswati yako chikotegara bugeka kwanyora basacha nigo bakurwana ucha senkeyo ntonda abatigere nkelina ki yani umuntu gatiru wege nuna bona nchekera na tigetu na rengeretie kasi ni yani yarenge ngumbu konyoro kuri myaka mingi sana atanya gocha Kenya lakini abo iboli bali abayemba semereti naki ka fulani nakoreki nache nanche nkaone kintarengere no mugakono ngumbu agenda kantumirane ngumbu igoro gekora na tere to gotera gotekera agochigo kubotuko chutia ko ono gotera gonte tigarabuya Tabita tigarabuya wegene tutaumirane tinsa tumirane igoro mbugere to mongina Tabita nga ekereke mumumira no mwako igoro ntumirane mwancho motegereria ogosemerin koreo mwancho murigereria Okisi FM Digital TV ogosemerin koreo mwaka Tabita asegeka ki miaka 25 yaitire bado gabwa togosemerin amba umirane no mugakoye uyanchete mono ukamurukire yu kekora ari gukuruka yu gose wana gakitima tene ne nikne mwari kondoka tare konya kondangere na Tabita ari konangere yu ngaki chisteke jeto charage
Biake mama jumuli gato chigokoro mugano yokorwa seke joleke kieritaro ime ye sub location ya Riondonga ase location ya Keumbu ase ward ya Keumbu constituency ya Nyaribari Chache county ya Kisii umugano nore naende moke mungina tabitata ite gotochutele timatinga umugano gotochutele moke no rori oyo umugano ari ko chutele moke no oyo anene umna na amenyire nke kurwa mugako na antigite na achande kire ngo itune ibago butuko ibago bi kare twakamenyire matari nyombe yarengi ya maraba go bari gutagoro nsikinde baso nyomba lakini nyasao mbisa asigita keiga batara nyomba mbakondora bagenda mwanya bantu bari twetana ine bamanya gotango yago ikure cia basaja bakoreki bache mwaye bache nango motori wagocha abatakiro okay ya kabatu achire keiga bonoga mwana otwaga wagachiro tete ntianga gacherende no nyeri batiri ko bugegesieri mwakoreki mwaigwa na gaiga baratocheire bajita bagatochere ngakigete muntari netekera maigoro kani abandi babere ngotagora bare gaiga etrisa asindaire onekere na tamagochi ekotoiga nikanya no mwana uyo tamire korweru erumu yaye bantu kaumirana tukubora ni umuntu ono ogutachake nini keramo ono oetira kwane ono osungukirega ona lingakireta abane siminko bategaki umuntu onkera mari twakure tugwa kalende chisimi abantu bakoreki bagocha anene bono onyora abantu bagotanga uyago ikure sibosa wana lingo cha kubori ba mtoma kwenye barusiririta boli barusie tisa wana gakina ngo ikure sibosa anene abuna aranyorera matemu na jusi umwana uyo no makogoti naicha kuru Nairobi kara ire matari agachante mama gakyo umuntu nsumbuire kamate ya nganya bona nyomba neri yeri bate kururuga ochora arange gaigesende na linda igwe bono tuwabutire toikire saa 3 twasabire umwana ochire korara umwana uyo dibi nakorale rumu ere gochirogoro amaya kondangina ki mama bosi ngo itware ngigore ningi bosi nga mama muntu oyo tsagire koboko batando ile libate batate gokoraki kondusi twakura bantu karusi umwana uyo tukamubeka nyomba akegorende abana umwana uyo nayo na akirita abasigari simi akega abasigari bagocha bakanyore batetenchera kurugoro bakabutora lihuga bono ntomati gose bari gocha komongenta basoki gochyo bono rende anenende abantu mbarege bago birabikora nsumbwa njiko baboli una bona kera bago waka gegesieri ngo baboli nteni kimbwate mutagoteba iko bakama tukanya bwanko igango sumbwa bari no jusiga nagenda kera twa narenge kanisa usakorigererie getacheke na arwe kanisa nganya chiri chirusire egentege koira maje tangie kerusire bono nchiko bolirende kakiyombwatero edeni ya etagonte amuntabo ibara seka bagari litaro ngatena ngababoli onde mbwate deni ya yakoreke ateba ibarasa muntabo one challenges na jeji menyerete kerokende o roboti no begeta sabanya nyimbo nimbege topi igona kuko tabanga bwangopi kwanyara ko boko chando ndirelieli umwako uri oera kurweri barasa yabete bono mbaracha igobono no kanyigete wanchumurigereria Okisia Farm Digital TV ayonga tiaria umongina tabita nyambane yagenderete goitera senka yaye kini buna goteba mono no murwanirire sana timaitinga kerokende asayonsi no genderete gotwara ubwo goikabono gose no muremure bado nje tingo twara ubwo bagekoera ni maetenga gingo sieke gesieri etogosieka na tata na monta yora soya se nyumba yane tata ni gara akombisina amanyinga Yesu Kristo bia mono sana mugina tabita kero to chigokora igentongere kemo natakwanekerie umurigereria uturigerire chinsabune chiga igona kuko tebanga umusubati usomugaka na bakunyara koremerera na gwesikase miaka emenge nabo koremerera nyaba ndabona takurigereria kamera uratebye balia nabera toka baswati mbaraba ke bagukina bono abande batigaira batakanwa abande mbale baetera matemo makamake inga kinkyura basemi mbale mereke inga formula kyura batayibara nyarako bagutumike ndeko lemerera limono omaeteka ro ikaransi to tari gukora kende amanyinga nalia kuimoka igo lakini gukora gasi waika kwara iyo nyerete mambinge to gito gukora
eba igo omochando kero kende ase ababande bagwetera matemu ande ya make no gotaba busy na kero kende gotatwara emirimo bagokora egotaba busy ne gasi yao Alright, abiye kigima omwanchu murigereria ukisi FM Digital TV tutarakora mo timati yose mongena tabita no bwate kende oratake gotebya omurigereria tutarakora mo no ritkuria rero omurigereria na bairo mubura ke miaka emengi na sound one renche entonda batigere na itigete na ruete senka yeita ari sina ruete senka ya bairi STA na koru STA ye na bana arigerere tigocha gocha na bayibori bane bakoreteki babeire bamenyire mama na atigetu mubura katindo cio kwenda ande baba na atigetu mubura katindo cio okwenda kugosoka ande na sina kieko na beto moremereri ngara tingo tigo mugako na senke no ina nyore tamatemu amange batagete abamura bamuntu batagete nganye koruenke mbanga mbetie bine binge lakini akaitwe ka somo gambi ole koruko modio ole koro lengo kabiro mu olenge kabira niko na matebe tinche tinko nganya wita utie sandu kiyo mugako yari bagenda batindo koro mugako ne bandetere obisiga ndikie gari ari singo chikomenya no mugako igo ko yene to mugako na akwa na boko menye nke kwa imani bia mono sana na hakire bia mono sana mungina tabita asinge ncho yogo to mugano igoronga kiwa eteire na gosiboka ende kwerara nundo okare gwetere mechando mune yenda nyare ko gutwara oboremereria umwanchu murigereria ukisi FM Digital TV ukirabo no to gwikira moeri bumugano ya street kuria rero nyora tware ngase kinyore gikiri taro kigutuka ime ye sub location ya Riondonga ase location ya Kiumbu ward ya Kiumbu constituency ya Nyaribali chache county ya Kisii kwa kambi mono sana singe nchu ya bali bonse to bwatara ende kwa ne kumugano yo gwikira sinchira ya bene aba kichibicha Nimrod